Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Zenjongo ezivakalisa nje ilizwi. Hallelujah. Lokukhuthaza abazalwane. Hallelujah. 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 Kule jeni sihambayo. Hey. Hallelujah. Siwabone amandla kaThixo esebenza ukuthi ngaphakathi. Glory to Jesus. Hallelujah. Thanda makethe uDavid athi zange nambona uJesu Kristu elishiya ilungisa. Hey. Hallelujah. Amen. Bangcwele. Hallelujah. Ngale mina namhlanje yanga singazifunela uThixo esenokufumanela. Hallelujah. Uzathi umfunele esenokufumanela. Hayi. Hallelujah. Uzathathi ndime eminyango ndinkonkoza. Ubani uthe wavula icango ndiyakuhlala ngidle naye. Hallelujah. Ayithi bazalana icango esilibonayo kodwa inhliziyo yakho uyivulele uThixo. Yeah. Ngifuna sifundeni nje phakathi kwencwadi nje yezenzo. Hallelujah. Zawufunda nje apha kuncwadi nje yezenzo chapter 6 verse 4. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nkosi yami. Ncwadi yezenzo chapter 4 verse 6. Hallelujah. Amen. Yayingo Anasi umbingeleli omkhulu noKhayafa noYohane noElesandire kwanabanye bendlu yawo yombingeleli omkhulu ababelapha babamisa phambi kwabo abathunywa bababuza bathi niyenza njani lento kunyalini eli ninalo ligama likabani eli lisebenza ngalo. Verse 8. uPetros ezele ngumoya oyingcwele wabaphendula wathi ziphatha amandla nani badala xa namhlanje nisixokisa ngesenzo esihle sokuphilisa komuntu osisikhwala. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Lapha uPetros egcwele umoya oyingcwele. No. Hallelujah. Hallelujah. Emandla iveki bangcwele ndithetha nomoya oyingcwele ngisithi umoya oyingcwele makangishape makandenze mandibe yinto emkholisayo. Hallelujah. Hallelujah. Uva bangcwele uma ndizile ukudla ndava ukuthi amandla kamoya oyingcwele abakhona ngaphakathi. Yeah. Jesus. Yeah. Hallelujah. Amen. Uzathi phana kwincwadi kaTimothy athi yohlwaya khalimela vuselela. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Uzohlwaya uvuka sisazela phambi koThixo sento oyenzileyo phambi koThixo engamkholisi uThixo. Kwaye noma uyazi ukuthi uThixo andibonanga ufike uxolise ukuthi kunako ukuxolela ngexesha owona ngalo. Yeah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Uyakwazi ngumuntu olicelayo uxolo uyokhothamayo kuye ozivumayo izono zakho ozaziyo nongazaziyo. Yeah. Glory to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Zathi masikhalimele kunemimoya bangaphakathi ebazalwaneni okanye ngaphakathi ebangeni kunomoya ofika ubamba abazalwane ukuthi kubenzima ukuthi ukuthandaze. Hey. Hallelujah. Yona nto kubalekile ukuthi siyigxothe lo mimoya siyikhalimele ukuthi ingaphefumuli ngaphakathi ezinhliziyweni zethu nangaphakathi ezingqondweni zethu. Amen. Hallelujah. Amen. Bese kuthi sekufunda ilizwi kodwa kusuke kufika ukwezela. Hallelujah. Amen. Kodwa uma siyikhalimele. Hallelujah. Amen. Uzathi kwelika lesigama onke amadolo ayakhothama. Hey. Hallelujah. Amen. Yona nto kubalekile ukuthi sikhalime. Ngoba sizothi siyayikhalima imimoya engaphakathi esifemelini, sizothi siyayikhalima imimoya engaphakathi ebanini bakaThixo. Kodwa kube kunemimoya engaphakathi kuthi. Hallelujah. Edingeka ukuthi siyigxothe. Njalo. Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Vuselelo bangcwele. Ayingabi imvuselelo ngokuba kusuke kubekho iposter. Yeah. Kwathi imvuselelo mayiqhubeka elizweni. Njalo. Imvuselelo mayiqhubeka emthandazweni. Hey. Imvuselelo mayiqhubeke kuhlabelelo. Ngoba kunemihlabelelo esiyimamelayo kanti bingeyiyo ngekaThixo. Jesus. Hallelujah. Amen. Uyayiva kwasenhlizweni.
Hey. ivusa ulangazelelo kaThixo ingoma. Hayi sisukani madoda. Hallelujah. Amen. Kodwa kusuke kuthi bonga nje uThixo. Hayi. Ngoba uvulangazelelo lukamoya oyingcwele. Amen. Hallelujah. Amen. Thetha ngokuzaliswa komoya oyingcwele kule ndawo. Hey. Hallelujah. Amen. Uthixo ithi kwana wabuza uPetros ukuthi mama le mali ingaphelele kule mali. Enye babe befihle endlini. Hayi. Wabuza ukuthi mama ingabe iphelele le mali. Wathi mama makephendula iphelele. Awu. Wawa wafa. Hallelujah. Ngoba uxokisa uThixo. Hey. Siyabonga. Dingeka ukuthi sigcwaleni ngumoya oyingcwele. Jesus. Hallelujah. Amen. Kwafika amangqina izolo. Angibuza ukuthi zingaze ziphele emhlabeni. Kodwa nathi zingaze ziphele ngoba sisuke thina sibambane sibe kubunye sivakalise uKristu Yesu. Yeah. Hallelujah. Amen. Ngoba indaba abangcwele uKristu Yesu abantu bamshumayela ngoba befuna inzuza. Bamshumayela ngoba befuna ukugama. Hey. Hallelujah. Amen. Kathi iBhayibheli lithi ngenxa yokukhukhumala kwakhe. Hey. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kodwa uthe wazithoba ndiyakumphakamisa. Ngoba uThixo uthanda umuntu ozithobayo. Oh Jesus. Hallelujah. Amen. Ngifuna ukuthi namhlanje hallelujah masibuceleni ubulumko. Hallelujah. Hallelujah. Masibuceleni ubulumko kumoya oyingcwele. Hallelujah. Amen. Dithe bangcwele dinensuku. Hallelujah ndingeze ecaweni ethi kala ngecawe ngomvulo. Thina namhlanje kungona ndifika namhlanje. Hallelujah. I think beku Monday. Yanombono welifela iminyama ndimendedwa kunezinto. Bathi ndabona nje ubumhlophe. Kulamafu bathe ubumhlophe buyale bubhekele. Hallelujah. Ndathi izolo ndiyaye entabeni. Hallelujah. Amen. Kuba i-attack lena ndiyaye entabeni. Ndiyothetha noThixo ukuthi abuyisela amandla. Lana sendiwabona ukuthi ayasuka. Osiyam. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba amandla azawususwa nazizifundo bangcwele. Ngoba amandla azawususwa na hallelujah nayimisebenzi. Hallelujah. Amen. Ngeke kule ndawo kumele ukuthi sibe nethuba apha sihlala khona nomoya oyingcwele. Hallelujah. Hallelujah. Sizidina khona kumoya oyingcwele. Sicela ukuzaliswa. Hallelujah. Uzawuthi ngiyakunibhaptiza ngomoya oyingcwele. Ndinibhaptize nangomlilo. Hallelujah. Amen. Sidinga ukubhaptizwa abangcwele. Hallelujah. Hallelujah. Kuthi nakusemsebenzini kodwa ubhaptizwe. Amen. Hallelujah. Amen. Bathi ngiyakulenza ikhaya lami ebantwini bami. Ndibe nguThixo wabo. Babe ngabantu bami. Hey. Hallelujah. Amen. Masifuna ukubona amandla kaKristu. Kumele ukuthi uThixo ahlale ngaphakathi ezinhlizweni zethu. Ahlale nangaphakathi ezingqondweni zethu. Hayi Nkosi yami. Hallelujah. Hallelujah. Bathi ndakufunda le ndawo bangcwele. Ndasuke ndava kumngaphakathi kuvakala amandla omlilo. Hallelujah. Amen. Ngoba siyakudinga ukugcwaliswa. Hallelujah. Amen. Kunento kayithetha kwathi kunokusokolisa kwedimoni. Esifike sikwenza ukubangela ukuthi 30 hours. Kodwa uma sicela ukugcwaliswa ngumoya oyingcwele, it's not even a second liyaphuma ngokulijonga. Hey. Hey. Nkosi yami. Hallelujah. Amen. Ngwele ngumlilo kamoya oyingcwele.